Lok mo manok nyo bote ni, An nya weka John Josiah ki RDC nya kany. An loyo tung kumalo ka gang nyo. Iwinyo? Bed free ba, pe ipenyo peny marac. In ibin nongo ciling me PDM? An anongo. Inongo ciling adi? Alip miya aboro. Anga mucwalo boti? Lanya. Lanya aye ocwalo? Lanya me? Eni. Ci dong in ipenyo en pingo omiyi ciling alip miya aboro keken? Man i kare ma kikwongo kwom, an akwongo jamina weng gang kwom alip 15 kit ma dano gang kwede ni mako gwal alip adek ci ayabo oko ki nangona weng an ayubo oko. I kare ma dong an amako jamina owaco ni wan obino kany kiotowa wan obino kany owaco ni meno jamina oballe oko. Cwiny jo ma myero gigeno gam cene, wan odoko wan lutino mar. Ee, ka nongo jo ma gam cene gin okato, o dok lot me abic, lot me aryo ni wan odugi, lot me acel okato. Dok iweko wan odugi, wan myero wugam cene i kin jo 50 mudong-ngi. Wan obino, kare ma dul aye obino, wan myero obino, olanye wa ni meno, jamiwa pe oyubbe, jamiwa myero gicwal nayibgi naka gaco. Wan nongo jo mar en. Meno ci dano gamo cene nyo tok cene kany ma obedo kany. Meno wan odak lak me adek bene wan odugu. I kare ma wan odugu ada wan pam. Dok oloyo anywene kedwa kit mo keken wan nongo jo amara. Wan wan adi? Nyo aboro an nongo jo amara. Wan kong onywene kedwa naka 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 wa i jawa pire i lobo. En pud dong wan odong oko. Wek en iyub jamiwa kwede i distrik ya wan obino gang cene. Ada gire, wan ocungo ki koko wan wan dok wan wi jo amara. Kare ma dong en omokowa ni ni wan odug korone, wan odug korone onongo en peke. Ni meno oringo kwene, en oringo gang. Dok wan dok odugo en ogoyo cim wan dok odugo. En dok owaco ni jami wan ma en pe yubo. Wan dok odok to, wan dok odok. Ci kare ma wan dong odugo wang pam, Olan ocawa ni, In dong dong ba, in wi ber. Wek ngo? Eka an guda ca yub gin wun wun jo adek man mudong. An abedo, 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 acito bot lawi mo neno adunge, alolle bote paka kit mo keken. Ci kare ma an dong alolle bote, Mama, eh. winy lok meno ba? In igamo ciling adi? Alip miya aboro. Anga mumiyi? Olanya. I kare ma in ikwano ciling, inongo ciling alip miya aboro. Alip miya aboro keken. Ci ipenyo en pi alip miya aryo mukene. Alip miya aryo mukene wa i meno. An abiculogi, an aculgi ma nining? Ee, ci en ongado en ongado cente alip miya adi? Alip miya aryo. Gucula me yoyo. Ee, ee. Dong wutye wun anga? An kena, gin tye gin aryo gin okwat. Ee. Cim kada? Cim kada nongo tye bot won gang ni ento gin dong gutiyo ki cim kad. Gin lukelo akela na gang gin gutiyo ki gin an pe angeyo kit ma gin otiyo kwede. Ee, gin lukwanyo yo ma gin ngeyo kit ma na gang pien an pe agamo kany. Kom nying obino, nye obino okwera anga, aa, nye obol ba okwata le. Aa, ci kono lote bati ID ma tye i jam me dukan. Ni alimo ni waci an anongo ID ci anongo me kabana. Nyo lok okwat. Nyo lok okwat. Gin pi gin ni wang tam. Ci ma nongo ciling gicwalo ni, gicwalo i ki nying omin ba okwat. Ma karan-ni. Two ma idita ngat ca ma tye geno ki tuci ki geno ni gin wacci titi ni man ni wacci gin ni ngo ni ni en nongo ID ci en nongo nongo pa. En iwaco. En iwaco ni aca nongo ID angat kene adoko pien ID eno ni tye. Ci neno lok. Eh, an aca nongo ID ca ni. Yaka bino yam gin otiyo kwede. Pwony madit loyo tye ni, pwony madit loyo tye ni, lamego-ni kikelo ciling ma cash ma ki i kom lok ada in myero iwot cente kikomi ki mobile money. Calo pe myero pe onge ni iwoto cente. Ti neno? An amito penyo an aryo ni manaka aye icako processing jami moni ko mano lain laburu lain cimi ki cinga. An waci lana pe bot ryeko in icwalo cen na gang. Aya ci dong kuli kite in iwaco ni lain ni lain tye bot cwari ni aya yibbe me okene kwanyo cene kede ni cene ngo ki kwanyo ki cwalo lain mo kede mo ki cene get wen ki kunu ma kuni lain. An pe angeyo kite ma okwanyo ki cen okede pien onongo an agang. Ka dong kome nongo an myero akwany, nongo myero mito koma. Ee, nongo mito koma ya ca akwany ki cente. Cen ocwale cen agang. Wabimiyo cing ki jo mukene acel aryo wek orubi cane ki pinna ki jami ki peny jo adek-ki ento olanya pud tye ka medo lok mo kany lok mo tye kany waye kong Amito penyo ladit-ti, kit winyo ma dong owaco kwede-ni, ni wun lain bedo boti. Nino mo acel an abino boti omiya lain, acakonyi ki cente, an nini. An pe aryeko pwonye meno ya. Lok owaco kany obedo lain pe boti. An ma ryek ki okwat, wanongo omego-ni. Cente pe moko kede bot mego, okot aye owoto cente ki jeba ni yako mego. Dong ineno ni awaco ni okot owaco ni mego ni omiye lain ni ci kwanye cente. So okot aye ngo okwanyo cente yako mego an bene kela cuko gin gin okwano cente gin okwano cente. Ci En pe cwalo ciling bot more. Obedo mego mubino, waco ni olanya gin okonye ngo ocwalo ciling. Ci lok ma nene jo ni loko ni weng in tika loko lok ada? An awaco ni an atye ki mission maber me cito bot Opiyo dok tye. Ento kore aye tiya. Pud meno pud ka dong cwalo ciling an pe aneno. Imito bed? Ciling omego pe bota. Acel nyulo. An awaco ka nanu atir ni mego ni kubbe gin okot. Okot ocito ke gweng ciling omego. Okot ci okot an ci me awaco ni cale pe. Awaco an atye ka cito aboko ding pili pili. Okot aja niye wa mo aboko ding. Ladit won kom in iwaco ni ineno ka jal-li miyo cente bot mego. Ca an acito awaco ni wanongo mego ma acito aboko ding. Mego ni ata. Wek ogam mega de. So an awaco ni ma an atye ariya boko ding atiyo kwa ci wanongo mego i dog lela ne awaco te wii mo ni coko wii mo ni ka maleng kiti kwa wae cugi mego ni ne ci ado kwa kwanyo kwa ci ki jo ya kwa ya ngi ngi an kara neno gina time In ineno wele, iniang wele en kwane ko? Iniang wele wel mo ma ya mego ma en omine it mego ni. Okoro kwano cente ki miya abongwen ki pyeraboro ento lok mo dok obedo ka winyo ni i kingi neno wa Ci lok meno nen dong in pe kelo ci ka en dok kelo en bene nyo ni adi miya aboro pien ma penyo Lakan ni mimito konyone. No ma peya kipenyo. Wawinyo lok pa ciling. En ye wan obedo i ot wer kany, dano opong naka woko pi kaka. Ci. Ukotte lek okone ci ni lakal ling wa miti gin wek ikat ceng an angeyo ni aling ki botgi idongo iceng me ot opong gin owaco gin tye ki an awaco ni enta igam cim atwang an ki kare wek icwal cente amin cim i kare ma dong gam cim na ni ngol tuko ni weng an acako gamo jone go cim cim gamo go cim cim kok gamo acako lak anyim kan weng anongo jone An acito anongo kor ricit i ot Ajela. Pe dok openyo kor ricit an ni won kom nono kono won kom na aneba ogamo gin ogamo cimma ocwalo ki ciling aryo ki pipi ni dok an ogamo ciling bota gin okote dok a ento wa ti bed kany di kugi eka igam cimmi ada bedo naka ca adek cok ca adek wan i kor ricit ci dong anen jo obino gucako cella cim ci Ka jo jo ocito bot alim ada, ci inongo ma gin odugo kwede ki lago gucwalo ogamo cente, meno guwok ocwalo ciling alim. Pien ka nongo an atye, nongo amoko i kin gin aryo, kin won kom gin lukwat, nongo pe aleny cim tye bote. An dong atamo ni amito penyo ladit Olanya ni kombeddi ca in iwaco ni in pe itiyo ki cim kad pa alip ciling ma in ikwanyo ni ikwanyo ki lain pa anga? In icwalo cente ma in aye pe ikwanyo ki lain pingo bot Now, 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 ladit wek apenyi kong. Ye apenyi. In iwaco ca ni kote okwanyo cente dok en omiyo ciling. In ingeyo ni lubal? In macalo won kom, ingeyo ni bal wa? Ka dong ingeyo ni bal, ci itimo ngo iye? Ento kubbe nongo tye bal. An tam ma tye ka maka tye tic eni i komi. An bene atye kany i iya pi yom wang miaryo. Olanya ma naka ni onyweno lok ibino ka mego olanya nyuto ni ciling gin ikwanyo inywene bene ki line mukene tye ka ye dong oko gin ma wan omito mondo ongito tyen lok kene mi niang ni lok tye ada ci dong wamede ki lok mukene pien wan jo kene watye ki peko gine ki tic atiya madwong ngec nyuto ni i kom lok eni ni Olanya oye ko ento dano ni inywen lok inywen lok ko yen weng olanya oye ko ci dok dano mukene ki penji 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 cwalo lwak wene Ki dong jo ma kiloko nyinggi-ni, ento dong pe aniang ladit ka dong kimiyo twere bot CIC2 me neno ni pingo kiloko nying jami dong romo tic i kom jo ma kiloko nying Ci neno, I would, say, I would suggest ni nino, nino ma kicito i opic ngat mo ma tye technical ocit kacel ki ma ngeyo machine operation will be manipulated. Members, wuye wek wawac kuman ni Ka owinyo kit ma dano tye ka tito lokgi kwede, ka goba tye iye ci romo pacen apar keken. Man myero lok ka dano eni weng obedo ka tito ni ka goba tye iye ci romo pacen apar keken. Ento lok ka dano mukene weng ada tye iye including mego-ni kicwalo alip miya aboro keken pien ni gin tye ka tic ki the ignorance. Ma ka i pen cik ma bene dici myero dici man en gin kwany kare me amending cik. Ignorant kite ki waco ni has got no defense in court this law should be amended wek okony jo ma cannot understand to interpret the law. Pien i constitution me Uganda bene penyi Olanya is a trained personnel of BDM. Garo ma en tye ka timo ni weng tye ka nyweno ngeyo pien ni conflict of interest tye. Ma must be brought to book. Kom lok ada aye tye ni cam cana tye matek tic ki position ki miyo ka dano ki tye ka extorting ki ling ma myero ocit ka konyo kwede which is very painful. Piny ciling alip miya aryo obinongo. Ma bene DC kono miyo instruction ngo ma myero kitim. En ka Lubanga me polo ni tye i lobo, ci wun en wun adek kenwi remo pa dano bicen butu. Pe myero wun Ci kun ni wan obimiyo recommendation ma ngo ma myero kitim. Ento dong giti kene ka bed cawa ma tye matek adada, jo ma tye ki press complaint tye Oyik wek imi lok pa dano. Jo ma tye ki press complaint tye wamito wawiny ci kinen ngo ma kitwero tiyone wek kiket jone into action. Mukene tye mukene tye bene ngo dissolution of ngo the executive member. Gin wek yo wek kide kubed mo waloko ni we already busy watye ki ciling million 50 ma dong ngo obedo dong all over the district. Otelo me loko. Waye jo ma gitye ki press complaint ni kiwinyo i kine ka dakika acel acel ci ladit omiyowa directive ongo ma myero kitim mukene ni investigation mo matek tutwal bene peke ka en dong otim.